Mi ruman, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizada, un saludo yen di bendishon pa boso i boso famia. Felisidat berdadero ta titulo di nos deboshonal. I nos teksto di meditashon di awe ta bisa lo siguiente, Aparensia ta gaña hende, i beyesa ta pa un tempu. Pero, felis e muhé ku ta teme Dios. Proverbionan 31, versíkulo 30. Den e mundu kaminda hopi hende ta invertí tempu, energia i plaka den aparensia, Dios ta hala nos atenshon na algu hopi mas profundo, temor di Dios. Aparensia por impreshoná hende, pero no por impreshoná Dios. Beyesa por laga un hende mira bo, pero solamente un bida ku ta teme Señor por move e kurason di Dios. Tin kos ku nos por hasi pa e aparensia, bisti bon, papia bunita, mustra nos mes den un manera atraktivo i buska aprobashon di hende. Tur esaki por tin su lugá, pero no mester bira e sentro di nos bida. Pasobra loke ta eksterno ta pasa bai, loke ta interno ta duradero. Pero kiko nos por hasi pa impreshoná Dios? No ku teatro spiritual. No ku palabranan grandi. Dios ta move pa un kurason ku ta humilde, sinsero i obediente. Nos ta impreshoná Dios ora nos skucha su Palabra i pone nan den práktika. Ora nos bira lomba pa piká. Ora nos ta trata hende ku amor i rèspèt. Ora nos buska santidat, asta ora niungun hende no ta mira nos. I ora ku nos pone Dios na promé lugá den nos desishonnan. Teme Dios no ta nifiká hiba un bida spantá di dje, sino tin un rèspèt profundo, un reverensia santu i un deseo di no ofendé su kurason. Ta rekonosé ku Dios ta grandi, santu, hustu i yen di amor. Un hende ku ta teme Dios ta tuma Dios na serio. Ora un hende ta teme Dios, e persona ta felis. No nesesariamente pasobra tur kos ta bai fásil, pero pasobra e tin algu ku hopi otro hende no tin pas interno, direkshon, protekshon spiritual i aprobashon divino. E felisidat aki no ta dependé riba bo kara, e paña ku bo ta bisti, edat ku bo tin òf opinion di hende tokante di bo. E ta bini for di un relashon amoroso ku Dios. E benefisionan di teme Dios ta grandi. Pasobra, Dios ta duna sabiduria, Dios ta guia e persona den kaminda drechi, Dios ta protehá su bida, Dios ta sostené den tentashon i Dios ta prepará bendishonnan ku no por kompará ku beyesa temporal. Hopi hende kier parse bon, pero Dios ta buska hende ku kier ta bon dilanti di dje. Hopi hende kier laga pa nan mes keda mira, pero e hende ku ta teme Dios kier pa Dios so keda mira. i ta kontentu kuné. Asina ku awe e pregunta no ta, Kon mi ta aparentá dilanti di hende? E pregunta ta, Kon mi ta biba dilanti di Dios? Si bo kier felisidat berdadero, no kore tras di aparensia, kore tras di Dios mes. Si bo kier un beyesa ku no ta kaba na nada, Laga Señor forma bo karakter. Un bida ku ta teme Dios semper lo tin balor ku unu ku tin kara bunita sin presensia di Dios. E yamada ta awe, Laga nos pidi Señor pa limpia nos kurason, pa kita for di nos e deseo eksesivo di impreshoná hende. I pa planta den nos un temor santu pa p'e. Pasobra e hende ku ta teme Dios ta realmente felis, bendishoná i riku den loke ku e ta konta òf ku ta konta di bèrdat den bida. Nos orashon p'awe ta, Señor, siña nos no biba pa aparensia. sino pa bo gloria. Duna nos un kurason ku ta teme bo, ku ta respetá bo i ku ta buska pa agradá abo den tur loke ku nos hasi. Hasi nos felis den bo. Ta den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos Pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.